Knatimsoenggipa sakantikon ia Garo Top News channel-o rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtang ong·enga bosturangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Assam a·dokoniko dambri Khasi songrangko Meghalaya a·dok baksa chapatanggen. West Garo Hills a·jani SP VS Rathore Dibilongga Grace School-ni LP school-ko taridape on·anggen. Shillong songjinmani Temliu Mawlongo donggipa Sweepers Colony, Harijan Colony-ni nokdangrangko Shillong Municipal Board-ni quarter-rangona apchitatgen. MDM cook-rang aro helper-rangni proposal-ko sorkari ra·chakanga. South Garo Hills a·jani paralegal volunteer-rangna training program-ko ong·atangaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Assam aro Meghalaya sima ario meligrikna man·jaenggipa biaprangko namatna gita ja·ku de·anio skanggipa damdok biaprangna MoU soi ka·grikahachim aro ua MoU-o adita A·chik songrangkode Assamo napatangahani giminan jekaldokengachim. Indake skanggipa bakna soi ka·a ja·man da·o bangki dongkuenggipa gipin damdok biaprangkoba namatna gita ja·ku de·aniko a·bachengatengon. Gnigipa bakkode Ri Bhoi a·ja ning·o ga·akgipa block-ni dambri songrangde Meghalaya baksa chaprimna sikaniko parakataha. Ia dambri songni dilgiparang chong·motan Mawlein Panthalu, Mawlein Ordangguri aro Umshari dilgiparangni aganani ia dambri songrangara Khasi jatrangni songdonggipa biap ong·a. Ia jolo songdonggipa jatrangni ku·sik agana aro dakbewal rikbewal apsankon ja·rikgipa ong·a ine aganangaha. Uni gimin ia jolo songdongenggipani dilgiparang Meghalaya baksa chaprimna sikaniko senba, Khasi Hills Students Union North Khasi Hills District Union-ni dilgipa Ferdinand Kharkamnina memorandum-ko on·aha. Indakenba janabatgimin songrangko gisik ra·atpilani gitade Mawlein Panthalu, Mawlein Orlangduri aro Umsatri songrangara Assam a·dok baksa bakrimiting somaiode Mikir Hills baksasa segatako man·achim. Indiba 1951 bilsirangode ia songrangara United Mikir aro North Cachar Hills District baksasa bakrimaniko dakskaachim. Indakenba ua jolo dambri songrango songdong a·chagipa manderang sak 1495 mangni gita dongachim. Aro dambri songrango songdonggipa manderangara Khasirangan ong·achim aro uamangko Right Nongtymni nokmarang sason ka·skaachim ineba koboro janapataha. Indake ong·on, jensalo Assam aro Meghalayani sima arini bidingo a·dok ge·gnini dilgiparang second phase-ko ra·gate agangrikaniko dakna gita tik ka·grikaha. Aro ua songrangko Assam a·dokoniko Meghalaya a·dokona chapatna siengaha ingipa kattarangko ua jolo songdongenggipa songni manderang aro songko nokko dilenggipa nokmarang knahaon uamang namen kusi ong·tokaha ineba koborna parakataha. Iani bidingo koborna parakatani gitade ua jolo songdonggipa dambri songrangko Meghalaya a·dokona apchitatchina gita re·anggipa August jani 26 tarikon tom·aniko ong·atange namgrikanikoba dakangaha. Indakenba ia dambri songrangko jako ra·e kamko ka·china gitaba Khasi Students Union, North Khasi Hills District Union-ni President Ferdinand Kharkamni a·dokni Chief Minister Conrad Sangmako didiataha. West Garo Hills a·jani Gambegre Block-ni ning·o donggipa Dibilonggagre Government LP School-ko Project Star-ni Adopt a School campaign-ni bak gita dakchake on·na aro namdapatna gita West Garo Hills a·jani Superintendent of Police VS Rathore jako ra·e kamko ka·anggen ineba koborna uiataha. Skulo poraienggipa bi·sarangna nambata lekka porako on·na man·a gita ia skul nokko taridape on·na aro gipin kamrangkoba namdapatna gita bakan West Garo Hills a·jani police-rang ia skulni managing committee baksa tom·e chanchirimanggen ineba uiataha. Skulrango poraienggipa bi·sarangna nambata lekka porako on·na man·a gita skulrangko aro mongsongbate sorkari skulrangko jako ra·e dakchakchina gita West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Swapnil Tembeba a·jani manderangko mol·molataha. Bi·sarangna nambata lekka porako on·na man·a gita skulrangna dakchakanirangko on·china didiatengon, manderang tangka paisarangchisan ong·agija skulko namdapatna an·tangtangni man·a gita dakchakanirangkoba on·na man·gen ineba West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Swapnil Tembe parakataha. Shillong songjinmani Temliu Mawlongo donggipa Sweepers Colony, Harijan Colony-ni dol 342 nokdangrangko Meghalaya a·dokni Urban Affairs Department, Shillong Municipal Board-ni quarter-rangona apchitatna tik ka·angaha. Shillong Municipal Board-ni resident quarter-rangara Bishop Cotton Road-o donggipa Shillong Municipal Board-ni office sambaon ong·achim ineba koborna uiataha. Indakenba, Sweepers Colony-o songdongenggipa nokdangrango Shillong Municipal Board-ni quarter-rangona apchitatna gita tarigimin blueprint-ko Budbar salo Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsongna pakwate on·angaha. Indake a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsongara ia nokdangrangko gipin biapona apchitatna gita songe dongimin High Level Committee-ni Chairperson-ba ong·engachim ineba uiataha. Iani bidingo a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsongni kobor ra·timgiparangna parakatani gitade, ia Shillong Municipal Board-ni quarter-rangko gital dake taridapna nangengachim aro iani bidingo Urban Affairs Department una adita talatanikoba on·jalangaha. Uandaken Urban Affairs Department-ni on·gipa technical support-o parakatani gitade, Sweepers Colony-ni 342 nokdangrangko ia apsan biapon ma·chakna man·aigen ineba Tynsong aganangaha. Indake ong·on, iani bidingo a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsong detail project report-ko tarie ra·bachina gitaba Urban Affairs Department-na ge·etaniko on·atskaha. Urban Affairs Department-oni DPR-ko on·ahaona Harijan Panchayat Committee baksa sorkari tom·aniko ong·atenba, uamangna proposal-ko mesoke on·angen ineba Tynsong parake aganangaha. Meghalaya a·doko mid-day meal-ni cook aro helper-rangni dormahako bariatna gita a·dok sorkari ku·rachakaniko on·ahani gimin, All Meghalaya Mid-day Meal Workers Union-ni jingjengataniko dontongpilatna tik ka·angaha. Iani bidingo kobor ra·timgiparangna parakatani gitade, Education Department-ni Commissioner and Secretary BDR Tiwari aro Education Department-ni Director Ambrose Ch Marak, uamang baksa agangrikna okamatenba, MDM worker-rangni man·gniko bariatna gita, ia 2022 bilsini August 1 tariko Finance aro Planning Department-na watatgipa proposal-ko mesokaha ine MDM worker-rangni advisor KL Pariat parakataha. Ia proposal-o Education Department, a·dokni gimik sak 18,776 cook aro helper-rangna, 2022 bilsini April jaoni November jaona, aro 2023 bilsini February jaoni March jaona japrako on·enggipa gong 1000-ni honorarium-ko gong 2000-ona bariatchina Finance aro Planning Department-ko didiataha ine Pariat parakataha. Iani bidingo Pariatni parakatani gitade, MDM worker-rangna dormahako gong 2000-ona bariatna sorkarini miksongenggipara a·dokni bakonikosa on·engani gimin aro ian PM Poshan Scheme-ni dongimin niam gita ong·jaengani gimin December aro January jani dormaharangkode on·na man·jawa ine education official-rang talate on·aha. Ia proposal-ko cabinet ra·chakahon Meghalaya a·dokni MDM worker-rang a·dok sorkarini bakoniko gong 2000 ka·e aro ma·mong sorkarini bakoniko gong 1000 ka·e man·gnok ine MDM worker-rangni advisor parakataha. MDM worker-rangna chu·gimik ja 12-ni dormahako on·china dabianikoba a·dok sorkari ta·rake niatna ku·rachakaniko on·ataha aro MDM-ni kamrangna LPG-ko on·aniara PM Poshan Scheme-ni ning·o ong·jani gimin da·o dipet LPG-ko jakkalna dabianikode sorkari chu·sokatna man·jawa ineba education official-rang parakataha. South Garo Hills a·jani paralegal volunteer-rangna re·anggipa August 30 aro 31 tarikrango salgnina training program-ko Baghmarao donggipa DRDA Training Hall-o ong·atenba, ia training program-ko South Garo Hills a·jani gital paralegal volunteer-rangna agan ku·patianirangko on·na gita NALSA-ni ning·o South Garo Hills a·jani District Legal Service Authority-ni gita ong·atangaha. Ia training program-ko a·bachengatani salo South Garo Hills a·jani Chief Judicial Magistrate Daniel S Marbaniang jinmana aganprakangengon paralegal volunteer-rangni namgnirangko agan talate on·angenba, manderangna dangdike on·anio, police-rangna aro sorkari official-rangna dakchakanirangko on·china gital paralegal volunteer-rangko didiangaha. Jolni manderang ka·dongchakna man·a gita paralegal volunteer sakantian ka·donggipa aro kakketgiparang ong·na nanga ineba ua aganaha. Ia program-ko ong·atanio paralegal volunteer-rangna agan skie on·anggipa gipin manderangara First Class Judicial Magistrate R Dachi K Sangma, Assistant Public Prosecutor Alme Sanchez D Sira, Legal Aid Counsel Nikanor M Sangma aro gipinrang ong·achim. Indake ia training program-ni skanggipa salo sak 20 chadamberang re·baenba, an·tangtangko paralegal volunteer dake biming segatangaha ineba koborna parakataha. Da·alni koborang ian bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.